My country people, matter don jam matter, area don burst, like everywhere don jabrata. Wahala dem say e no dey finish o, my people, no be small wahala o, another matter don fall out, guys. Una dey see say our beautiful Queen May dey refuse this man up and down, say e no go accept his polygamy nature. My people, na something reach there o. No be only wetin we hear, no be only wetin we see, no be im happen, my people, secret don fall out. If una watch this video to the end, una no go blame me at all, at all. Some people dey talk am say the decision wey May take na the wrong one o, say she wan because of this side hen leave her husband. My people, my people, me I no blame May o. After when I hear this report, my people, no be small wahala. Men are not to be trusted. Like some men, sorry to say, some men are not to be trusted, my country people. Una know the latest matter wey just fall out now for the internet space. Wahala dem say e no dey finish, my people. When I hear this matter, cold catch me. My goodness. So this man, nothing wey no dey for your hand, nothing you are not capable of doing. Wahala for man wey dey do oduga for the media. For back, he go dey beg May. And wahala for man wey go snatch another person wife o, wife gbabas. My correct, correct people. Before I go chapali the latest ogbonge matter for una, make I first welcome una back to this YouTube channel. You guys are welcome back to another episode of Aproko Matter. My people, as una know, we dey do am for this place, we dey chapali una the latest ogbonge matter wey dey happen for inside life, especially from your favorite celebrity. And if you never see subscribe, abeg, make you help your girl, make you smash that subscribe button. Make you also turn the notification bell on so that anytime we just dey drop any Aproko matter, you no go fit dey miss out. And if you don first subscribe before, I say may God Almighty bless and guide each and every one of you. Thank you all so much for the massive love and for the constant support. We don't take any of this for granted. My country people, wahala dem say e no dey finish for this man hand o. Wahala for I'm a proud polygamy for outside. For inside, e dey lay down, dey beg May Edochie o. Wahala for the man wey go gbab another person wife, when you come carry am come out for public, come dey use the hand dey boast. Say him no know say e dey possible to love two women at the same time. My country people, this ogbonge matter when I hear so, the thing shortalize me. I no just blame May at all. If May say she no dey forgive, like she no dey accept this man, we know say she don forgive am, but she say she no go accept this man, even with or without Judy Austin. Una see that decision wey this woman take. I like am, like I so much love May, because May na the person wey be say she no dey take nonsense. Yes, although we know say she quiet, say she no dey talk. Una know all those quiet people. If matter provoke them, you yourself no go even believe yourself. Yes, I so much love May about that. She no dey find trouble, she no dey find you. And if you find her trouble, especially if she dey at home jejeje, she no find you, you come find her. And if she wan come fight you, she no dey fight you hide o. She no dey fight you illegal, she go fight you legally. Abeg, this woman too classy. Yes, if classy was a name, I go for dey call May Edochie. My country people, una know wetin dey happen. Una know the reason why I come out today, guys. Una know say this man dey talk and dey go say May na wicked person, na una wey be the online in-laws, na him no make him wife forgive am. Say him wife no be like this before. When I hear this matter now, I say no wonder May say he no go forgive this man o. No be only say this man dey disgrace, dey insult am for the media, my people. We come hear report for the internet space, so my people, according to the reliable source, e come let us know say, hey, hey, the time when e be say Judy Austin and Yul Edochie come dey choppy choppy their self, when Yul come dey chop Judy Austin kpekus, Yul Edochie come carry Judy Austin go May house for Lagos as a co-worker o, as a colleague o. Una know say both of them, they be calling, calling, after calling, they come enter another place where we for take see them right now, my people. As the matter dey be o, we come dey hear the report o, my people. They say this very man carry Judy Austin go house, go in house that time. That time they dey choppy choppy their self. He come introduce Judy Austin as his co-worker. May no know na, May no know. Make una wise o, all those women wey e be say their husband na actor, make una be careful for the female friend, the female colleague for una husband, una husband dey carry, dey waka all the time, dey present them, say they be their co-worker. Make una tear una eye, make una shine una eye. My country people. So, he said this very man carry Judy Austin go May house for Lagos, my people. This man no fear o. Of course, Judy Austin go use eye take look the house. She no know say May Edochie add her name to that house. She no know say the document of that house, it stands as Mr. and Mrs. Judy Austin go use eye take look the house. E go say, "Very soon, na this house now I wan come. Very soon, na me go be your co-wife. Very soon, I go throw away you and your children comot for this house. I go come be the wife of this man." He no know say May no dey talk, but e get sense. He no know say May na small but mind thing. Una know say this May don seize all the documents of the house. Yes o, May don seize all of them. Una know say this very man try to force May, make May sell that mansion. A lot of May fans come dey tell May say, "No go because of Judy Austin, this akpa akpo Enugu bag of rice, this old layer, this side chick, no go because of am sell your house. Make you leave your house as e dey. No comot for that house for this yeye woman. Let your husband be the person to leave the house for you." Exactly wetin our beautiful Nollywood actress talk, Patience Ozokwor. She talk am say if your husband go chase, if your husband go chook leg for bush, she no go be the one to leave the house o. Say na the man and the side hen na go leave the house for am. Say he no go because of side hen leave her house wey she build with her husband for years. My country people, that is exactly wetin May dey do. Yes, I love the fact that May no listen to this very man, because this man tried to force May, make May sell that house. And Judy Austin tried to enter for the house. She no fit. Yes, so una see this marriage wey Judy Austin dey kpai for, wey Judy Austin dey say he no go fit leave this man, say for him to leave this man, he go kpai herself. She no go gain anything for this marriage at all. All wetin she put eye, all wetin she put hope, none of them go reach her hand. Na only this man na him be wetin go reach her hand. All the property wey this woman put eye before, none of them, even chichi, kobo, no go enter her hand. The same way wey she take come, na the same way she wan take vamut from this marriage. Una don see am now say wetin this man do to May, e dey very, very bad. And una don still know now say May no be wicked person, because wetin this man do when he fit take carry his side hen come im matrimonial home, he come introduce Judy as co-worker, whereas na him dey do do keke Judy Austin. Una see am say wetin this man do, e dey very, very bad. E dey very, very tough. E dey very, very horrible. So guys, make una no blame May if May no accept this man back. Guys, I hope una enjoy this video. If una like am, make una share. And make una also give this video a thumbs up. And guys, make una drop una comment. Una comment matters a lot. Yes, so I go read down and I go answer una. I go reply una for the comment section. Thanks, guys. Stay blessed and have a wonderful day ahead.